Sure. Ôi. Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script you continue to study phonetics phonetics in ลาววิชาว่าด้วยการออกเสียงของคำศัพท์สัตถศาสตร์วิชาว่าด้วยการออกเสียงของคำศัพท์สัตถศาสตร์ Are you ready? If you are ready, let us go and practice together. See the detail. You can see from the arrow point to our vowels. Which vowels can you guess and can you read by yourself first or read in your mind? The keyword of these vowels we can read diphthongs. Diphthongs in ลาวเสียงที่ได้จากการร่วมกันของสระสองสระในพยางค์เดียวเสียงที่ได้จากการร่วมกันของสระสองสระในพยางค์เดียว Let us see two vowels like the arrow point now. Let's go. When you see two vowels like this,
when you open Oxford Dictionary or Android Dictionary that you download it from Play or App Store, you try to remember that these we can read in loud สระอัว when you see two vowels like this in loud it means สระอัว and you can read อัว like this. Let's see and practice word by word. The first word, let us start and practice together. Poor in ลาวทุกข์ยากขาดแคลนตาอีดูตนทุกข์ยากขาดแคลนตาอีดูตน next tour in ลาวท่องเที่ยวไปประจำการท่องเที่ยวไปประจำการ next more in ลาวธงที่เต็มไปด้วยฝุ่นไม้ธงที่เต็มไปด้วยฝุ่นไม้ next sure in ลาวมั่นใจแน่นอนใจเชื่อใจได้มั่นใจแน่นอนใจเชื่อใจได้ next poor in ลาวบริสุทธิ์สะอาดแท้ๆบริสุทธิ์สะอาดแท้ๆ next tourists in ลาวนักท่องเที่ยว next purify in ลาวเฮ็ดให้สะอาดเฮ็ดให้บริสุทธิ์เฮ็ดให้สะอาดเฮ็ดให้บริสุทธิ์ next jury in ลาวคณะกรรมการตัดสินคดีตัดสินกีฬาคณะกรรมการตัดสินคดีตัดสินกีฬา next I will explain more when you see exactly the sound is ur but we read different example cure in ลาวปินปัวการปินปัวอย่าปินปัวปินปัวการปินปัวอย่าปินปัว maybe some student or general people they read cure like this cure but the native speaker south they read or they pronounce sure okay next boor in ลาวคนบ้านนอกคนหยาบขายคนบ้านนอกคนหยาบขาย next this word the same you see ur but native speaker pronounce different a little different like fury not fury like this but you can read when you don't know the phonetic sound you can read fury that's okay but you see and hear the native speaker they pronounce so you need to follow the native speaker again fury in ลาวความโมโห you see from the picture they fight each other by boxing next it is the same different read together furious in ลาวโมโหหุนแหง maybe you have seen the film like a furious you can see the two actors next surer but you see many dictionary different sound but you should listen from native speaker pronounce first
practice again sure not sure maybe some student they will read sure like this but the correct sound is sure not sure not sure okay in Lao it mean ทอระบายน้ำโซโคกน้ำเปื้อนทอระบายน้ำโซโคกน้ำเปื้อน next door in Lao เข่งขืมบอยิ้มแย้มเข่งขืมบอยิ้มแย้ม next jurist in Lao ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย next juror in Lao สมาชิกของคณะกรรมการตัดสินคดีสมาชิกของคณะกรรมการตัดสินคดี next surety in Lao เครื่องค้ำประกันเงินค้ำประกันผู้ค้ำประกันเครื่องค้ำประกันเงินค้ำประกันผู้ค้ำประกัน next this word the same you see is but native speaker they pronounce pure in Lao มากไม่ลือพักที่เคี่ยวแล้วตองมากไม่ลือพักที่เคี่ยวแล้วตอง you can see from the picture it has made next คิ้วเรียอุอินลาวของเก่าของแปลกที่เป็นน่าสนใจของเก่าของแปลกที่เป็นน่าสนใจ sorry I try Lao language mistake don't worry just only listen my voice again in Lao ของเก่าของแปลกที่เป็นน่าสนใจ next tourniquet in Lao เครื่องห้ามเลือดnext purulent in Lao เป็นหนองมีหนองเป็นหนองมีหนอง break here for this lesson see you the next lesson thank you very much all of you that subscribe and follow all of my video to encourage me to create and record the new video for you thank you